aslina. Aslina kampong ghulâ nèka Pao Kejing. Cuman, jhâ' ghellâ', Bong. Curiga'an rèya. Aslina kampongnga Pao Kejing. Cuman rèng Madhurâ nyamana nèka mon bitonganna lebbi dâri tello', kan ètarabâs èpadhâddhi tello', Ka'. Wah, itu. Kodhu kamu nyèma' lampir saghellâ'. Dicoba Madhurâ, mon bâdâ nyama, Pak, lebbi dâri tello' bitongan, pastè èobâ ka tello'. Kanto, napa? Pamekkasan. Kan empa' ghi, èobâ Mekkasan. Surabaya, Sorbhâjâ. Èngghi. Batu Lengir, Tlengir. Pao Kejing. Dhâddhi sampè' mangkèn mon atanya Kholil Yasin Durjan, Durjan nèka lèbâr. Kèng mon ètanya'aghi, "Mon Pao Kejing kamma?" Ah, maso' ka dâlem kanto nè dâ' iyâ. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh. Secara khusus, ghuru bhâdhân kaulâ, jhughân ghuru padâ ajunan sè kasempatan mangkèn hadir. Ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Raden Kyai Haji Abdul Majid Abdurrahman. Dâ' salèrana bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kyai Haji Fauzi Damanhuri. Tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Haji Abdul Aziz. Bân sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ para ghuru sè hadir. Nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut satu per satu karna katerbatasan pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo pinisepuh, secara istimewa ajunan Bapak Saiful Bahri selaku pemangku Dhisa Tolontoraja beserta seluruh jajaran aparatur dhisaèpon, bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat yang hadir, wali santriwan, wali santriwati, wali siswa dan siswi, masyarakat Ahadan, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin haqqul yakin, ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Sè partama, ngèrèng kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor dâ' Allah. È sa'at samangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir alèngghi apolong è ka'dinto tempat dâlem kabâdâ'ân saè, dâlem kabâdâ'ân sehat jasmani, dâlem kabâdâ'ân sehat rohani. Samoghâ'â sadhâjâ maksod bân tojjhuwân sè èkaniyat bi' kaulâ ajunan sareng Allah èsambhâdhâni kalabân ghâmpang. Pottra-pottra kaulâ ajunan sè bâdâ è ka'dinto pendidikan Mambaul Ulum Poak, sareng Allah pottra-pottra kaulâ ajunan èpadhâddhi na' poto solihin bân solihat. Èpadhâddhi na' poto-na' poto sè dhâddhi lan-jhâlân kaulâ ajunan salamet sampè' ka akhèrat. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto kaulâ bân ajunan ngarep, samoghâ'â kaulâ bân ajunan sè hadir sa'at mangkèn maso'a golongan sè èsyafa'ati bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim." Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin, Perdana Menteri Jepang, namanya Hirohito. Hirohito ini sekitar tahun 1926. Beliau menjadi Perdana Menteri Jepang yang sampai saat ini namanya dikenal oleh dunia. Apa-napa Hirohito ka'dinto ko' sampè' dikenal oleh belahan masyarakat dunia? Dhimèn Jepang nèka di penghujung Perang Dunia Kedua, nèka toman èbom sareng Amerika di dua tempat. Ketika masyarakat di Nagasaki dan Hiroshima ka'dinto èbom sareng Amerika, hadirin, maka hancur Jepang ka'dinto. Masyarakatta adâ' sakalè karè sakonè'. Dalam keadaan genting, dalam kabâdâ'ân manossa bânnya' apatèyan, yang bernama Hirohito selaku Perdana Menteri ka'dinto bânnè mabeccè' ponapa sè ancor, tapè justru Hirohito ka'dinto menyuruh semua anggota dari Perdana Menteri untuk mencari rè-karèna ghuru sè ghi' ta' matè, ghuru sè ghi' odi'. Dhâddhi, dâlem kabâdâ'ân kabbhi orèng apatèyan nèka orèng paètanya'aghi, "Kakè ghuru apa enjâ'?" Èlong-polong bâgiyân ghuru sè ghi' odi' èpapolong padâ ghuruna. Nèka hebatta Hirohito. La, salastarèna ghuru ka'dinto èpapolong kabbhi diselamatkan. Akhèrra semua guru yang tersisa sè ghi' ta' matè sareng Hirohito ka'dinto èpapolong. Salastarèna ka'dinto 10 taon, hadirin, 10 taon dari kejadian Hiroshima dan Nagasaki dibom atom oleh Amerika, Jepang mampu mengalahkan Amerika sebagai negara adidaya. Sè Jepang ka'dinto èbom sareng Amerika 10 taon saamponna justru Jepang ka'dinto dalam teknologi mennang dâ' ka Amerika, bahkan sampè' mangkèn sè terkenal dâ' ka Tolonto Rajâ nèka dâri Jepang. Bhender? Yamaha ka'ro, Ka'? Nyangghu dâri kamma kassa'? Jepang, mangkana ènyamaè Yamaha. Jhâ' sakènga dâri Mekka ènyamaè Yamahmud jhuwa. Kenapa kok Jepang berhasil? Sèttong bi' Jepang nèka. Ketika dâlem kabâdâ'ân èpaancora Jepang, sè laèn ètorot, dhunnya ètorot. Tapè ghuru èpasalamet. Apa-napa sabâb? Ketika ghuru sèttong nèka salamet, maka sèttong ghuru bisa mapènter 100 orèng. Nèka mon sèttong ghuru, hadirin. Mon pas ghuruna 1000, bârâmpa sè èpapènter? Mangkana sampè' mangkèn dicatat dengan tinta emas sejarah bagaimana perjuangan Hirohito mengembalikan Jepang dari kehancuran oleh Amerika. Hanya dengan kurun waktu 10 taon, Amerika èpakala sareng Jepang. Mangkana ghân dhâggi' long-papolong bâgiyân ru-ghuru rè kabbhi. Ajhâk ghâbây sepèda onthèl. Bâ, mon lambâ' pa'-napa'na mon sè ghântheng ta', mon la Jepang jhâ' makè todhi', mon bânnè Jepang lambâ' ta' endâ', Ka'. Èngghi napa èngghi? Rèngkona lambâ' mon nyaghi, sapa andi' todhi' cap garbu rè? Engko' tè, dâri dimma rè? Jepang. Mon Jepang larang, Ka'. Èngghi napa èngghi? Makè la senter lambâ' rowa. Mon tolèsan Japan jhâ' èman-paèman. Ta' rèng mangkèn orèng aduwân sepèda, aduwân mobil. Taon 90 nèka aduwân senter. Bâto tello' rowa. Orèng jago nèka taon 90, ghulâ ghi' nyapo' taon 95, ghulâ ghi' kènè'. Jhâ' rèngan seppo tangan sè èyessa' èpakaton saparo. Sè èkasandhâng bânnè tas radio. Baterena ABC. Kapan ta' kowat, èkèkkè'. Wae tek-tek, wae jemmor. Adhu, mon andi' senter bâto tello' lambâ', sopaghân, bâto duwâ' pas èsopak tongngaghi. Abu angghâ, Ka', èngghi. Dâri dimma? Japan. Ghâmbhâr-ghâmbhâr macanna nganga rowa. Ghi' enga' sampèyan, ghi. Ghi' lambâ' sè èghibâ kan soroy. Mangkèn aobâ la, rimason. Cè' la towa. Artèna pa-napa, hadirin? Di sini bisa ada ibrah, kita ambil pelajaran. Kalau pendidikan masih ada, mon ghi' bâdâ asakola, mon ghi' bâdâ ajhâr, arebbhân ghi' bhâkal ghântengnga Tolonto Rajâ ka'dinto. Mangkana sering saya nyatakan, kaulâ bân ajunan bâdâ è sèttong tempat, bâdâ è sèttong daerah ka'dinto, bhâkal saè napa ta' saè kaadâ' di masa yang akan datang, ghântheng napa ta' ghântheng, bhâghus napa ta' bhâghus. Dua orèng nèka tèngalè, Ka'. Mon dua orèng nèka bhâghus, jhâ' kobâtèr. Di masa yang akan datang, Tolonto Rajâ akan tetap menjadi negara yang baik. Baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Kèng mon dua ka'dinto ta' saè, hadirin, mon dua nèka budhu, maka Tolonto Rajâ ka'dinto siap-siap untuk berubah di zaman yang akan datang. Ta' kèra padâ bi' mangkèn saèna. Bisa aobâ, bisa lebbi jhubâ' kèng mandhâr bi' Allah èpasalamettâ. Mandhâr bi' Allah èjâgâ'â. Masyarakat Ahadan nèka ghi. Ghulâ ghellâ' ètanya'aghi, "Kato napa pancamana kampongnga?" "Ahadan." Bi' ghulâ èkabâlâ hebat. Tong-sèttongnga tempat ajum'at è Ahadan sè essa coma è kanto. È compo' ghulâ nèka mon ajum'at kodhu Jum'adhân, è kanto ajum'at è Ahadan essa. Kèng maghi lagghu' pagghun Ahadan è kanto nèka ghi. Mon mangkèn rèng lakar Ahad rè, kèna makè Sennèn Ahadan, makè Salasa Ahadan. Termasuk kampong wali kanto nèka, Ka'. Termasuk kampong unik nèka duwâ'. Sè partama è kanto nèka unik karena nyamana Ahadan, makè Sabto pagghun Ahadan. Bân ajum'at è Ahadan pagghun essa, padahal tempat laèn mon ajum'at kodhu Jum'adhân. Mangkana bâk unik kanto nèka. Sè nomer duwâ', kampong nèka sè bâk anè bân-nèbânnèyan kampong ghulâ. Ghulâ nèka dhisana Durjân, maghi dur-gheddur Durjân. Kampongnga, kampong ghulâ nèka nyamana Kampong Pokejing. Jhâ' ghellâ'. Yâ, jhâ' lakar nyamana kampong, yâ, padâ remma' adâ', yâ. Jhâ' lakar la kampongnga Kampong Pokejing, yâ, apa? Jhâ' ghellâ' bi' kompapèyar nè'-kènè' tao apa kakè, jâ. Aslina kampong ghulâ nèka Paokejing. Coma jhâ' ghellâ', Bong. Curiga'an rèya. Aslina kampongnga Paokejing. Coma rèng Madhurâ nyamana nèka mon bitongnga lebbi dâri tello', kan ètarabâs èpadhâddhi tello', Ka'. Wah, itu. Kodhu kamu nyema' lampir saghellâ'. Dicoba Madhurâ, mon bâdâ nyama, Pa', lebbi dâri tello' bitongan, pastè èobâ ka tello'. Kanto, napa? Pamekkasan. Kan empa' ghi, èobâ Mekkasan. Surabaya, Sorbhâjâ. Èngghi. Batu Lengir, Tlengir. Paokejing. Dhâddhi sampè' mangkèn mon atanya Kholil Yasin Durjân, Durjân nèka lèbâr. Kèng mon ètanya'aghi, "Mon Pokejing kamma?" Ah, maso' ka dâlem kanto nèka, yâ. Jhâ' ghellâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, manabi Tolon Toraja dan sekitarnya, ka'dinto terro saèya, duwâ' nèka bhâkal jâgâ. Sè partama, pendidikan. Pendidikan nèka kodhu pasaè, hadirin. Mon pendidikan nèka ghi' bâdâ, Ka'. Alhamdulillah, è kanto mangkèn nèka terpadu, bâdâ pondhugghâ, bâdâ madrasana, bâdâ formalla. Èngghi, Ka'? Alhamdulillah. Karna mangkèn sanèka, orèng nèka terro kadhâng mon ta' negeri, pas ta' endâ'. Napa? Perbedaan antara negeri dengan swasta nèka justru lebih baik pendidikan yang bernuansa swasta ketika itu. Kan swasta nèka tèngghi. Madrasah terpadu kan? MTS. Bhunten, negeri ya torè. Cuman nga' kaulâ bân ajunan sè è kanto nèka ta' osa padâ konyar negeri keluar. Karena ijazah swasta nèka sama kualitasnya dengan negeri. Padâ dâ' bhidhâna. Malah mon swasta ketika dinto, hadirin, ajhârna è dâlem bânnè coma matematika, bânnè coma bahasa Inggris, bânnè coma biologi, bânnè coma geografi, tapè bâdâ Ta'limul Muta'allim, bâdâ Fathul Qarib, bâdâ Nahwul Wadih, bâdâ Fiqhul Wadih, sehingga bânnè coma umum, tapè akhlak aghâma èpapolong padâ èkaollè. Sakalèyan maso' ollè duwâ', dhunnya èkaollè, akhèrat èkaollè. Mangkana, tanggung jawab bersama jâgâ pendidikan ka'dinto, hadirin. Jelas? Anapa? Dhân kaulâ dhibi' padâ lulusan swasta, Ka'. Lulusan luar negeri kaulâ. Bahkan swasta nèka luar negeri. Kan sakola nèka bâdâ duwâ', bâdâ negeri, bâdâ bânnè, mon sè negeri, ya juwâ sè è luar rowa. Arèya, luar negeri rèya. Ya kan bânnè negeri, itu kan luar negeri. Padâ makè kaulâ nèka, kaulâ nèka lulusan luar negeri. Maksodda swasta, luar negeri. Bânnè mon sakola napa ghun Bhângkalan kaulâ. Padâ kaulâ MI, Sanawiyah, Aliyah, S1 kaulâ Tarbiyah, S2 kaulâ Tarbiyah, S3-na dântè' binè polè baru èlanjuttaghina. Kan ghi' nyarè dinna' pola bâdâ janda pirang sè bângal. Dhâddhi, mon pendidikan ghi' saè ketika dinto, hadirin, jhâ' kobâtèr, Tolon Toraja nèka pagghun saè. Makanya, sebuah ayat, "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Orèng-orèng è lowar Islam ka'dinto ta' kèra ambu mabudhu orèng Islam, sampè' orèng Islam ka'dinto noro' aghâmana orèng kafir. Orèng Islam èdhu-budhuwâ bi' orèng lowar Islam, ka'dinto ta' kèra maancor masjid, hadirin. Bânnè, masjid ta' osa paancor. Karna mon masjid èpaancor, ghulâ bân sampèyan acarok. Bhender? Madhurâ nèka palèng kenthel masalah aghâma, Ka'. Teppa'na corona 2 taon, è Sorbhâjâ masjid paghârra ègembok. Tolong Toraja, bâdâ masjid paghârra ègembok? Adâ', jhâng masjid tadâ' paghârra. Apa sè ègembok? Iyâ. Maksod tadâ' prèyan. È Jhâbâ nèka, è Jhâbâ nèka. Sampè' mangkèn, coma bâktona abhâjâng sè èbukka' labângnga nèka. Kèng mon è kanto kan 24 jam labângnga abukka', kan? Lakar karo kadhi jhâjhennengnga labângnga ta' èpasang, dâ' iyâ. Artèna, mon masjid è kanto nèka ta' bisa èganggu, hadirin. Orèng Islam maancor Tolong Toraja, ta' kèra maancor masjid. Karna mon masjid èpaancor, pastè acarok ghulâ bân sampèyan. Bhender? Ta' kèra maancor sakola'an, hadirin. Karna mon sakola'an sè èpaancor, bu, ta' kèra mennang rèng lowar. Mon pas ngongghâi ka kanto, pas sakola'an cor-ancor. Apa yang dirusak? Sistem pendidikan. Atau kalau bukan sistem pendidikannya, anak-anak yang mengenyam pendidikan dirusak otaknya. Torè, dhân ghulâ ta' akandhâ'â Madhurâ mangkèn. È lowar Madhurâ, ajunan sè dâri Sorbhâjâ, ajunan sè dâri Jhâbâ-Jhâbâ laèn, coba perhatikan. Sakola negri nèka mangkèn maso' pokol 7, kalowar kol 4 asar, Ka'. Mon pas è Tolong Toraja, pas sakola'an nèka pas dâri ghi' lagghu kol 7 sampè' asar, madrasana bilâ? Torè. È kota-kota besar mangkèn sanèka ampon, Bu. Mangkana asokkor sampèyan Tolong Toraja nèka. Pagi formal, ba'da dhuhur madrasah, sèng malem bisa ngajhi Qur'an. È tempat laèn, formal nèka saarè pol, hadirin. Malem belajar kelompok. È kanto kan bhunten, aghâma paghun èpakadâ' kan, ghi? Nèka tandhâ bhâkal bhâghus mon sanèka, hadirin. Torè jâgâ areng-sareng, mandhâr bi' Allah ta' èobâ'â Madhurâ saka'dinto. Amin, Allahumma. Nèka okoran nèka, è lowar, hadirin, dhu. Ta' osa kèng pas ka kota, Ka'. Bhângkalan mangkèn mon bâgiyân kota, hadirin. Madrasah lem-malem la bânnya' ta' entar. Ghi' lagghu formal, lem-malem. Adâ', tanya'aghi bi' ustadda. Ghi' Sennèn ta' maso', Ni'? Les. Ghi' Salasa? Los. Rebbhu? Los-los. Sapa apèyek jiyâ sèng? Ada perubahan, ampon. Jadi, orang-orang di luar Islam tidak akan merusak pondok pesantren, ta' kèra marobbhu bângonanna, ta' kèra marobbhu masjiddhâ. Tapè sistem pendidikan, kurikulum pendidikan nè' sakonè' èobâ. Mala mangkèn, pencanangannya, pendidikan agama sudah mau ditiadakan. Bu, ta' kèra sakalè ngadâ', ghulâ bân sampèyan ta' onèng, Ka', mon sè è bâbâ nèka. Mangkana ghulâ bân ajunan parlo DPR sè ngartè èlmo aghâma. Apa-napa? Karna mon bâdâ DPR sè ngartè èlmo aghâma, undang-undang nèka ta' kor-mokor disetujui, bâdâ sè berjuang è attas. Yâ, ghulâ bân sampèyan dakwah nèka cem-macem, Ka'. Dhâddhi dakwah nèka berfungsi di tempatnya bang si bang. Bâng sèbâng maksodda. Iyâ, sè pentèng ngartè la iyâ kora, Ka', lè, Ka'. Bahkan èngghi. Lah, kita dakwah itu macam-macam. Kabbhi nèka bisa dhâddhi dakwah. Sè kèyaè dakwah kalabân madâpa' hokom. Tokang pidato kalabân pidato. Jhâ' pidato kabbhi. Sapa sè mèrengngaghi mon pidato kabbhi? Bhender. Yang menjadi kepala desa berdakwah di kekuasaannya. Mon kepala desana ka'dinto orang Madhurâ kèya, orang pribumi, Islamma tanto kowat. Bhender. Mangkana makè kalèbunna sarongan, kan? Akocan, anapa? Abo, jhâ' marè abhâjâng dhuhur sè ka kantor, ya, Ka'. Bahkan èngghi. Artèna, Islam paghun èpakaadâ'. Berjuang dengan kekuasaannya. Mon ghi' bâdâ kalèbunna, ta' pang-ghâmpang bâdâ orèng ngajhârraghi aghâma è kanto, pas tamoy di luar. Arapa? Maso' ka kalèbunna ghâllu, hadirin. Èberri' pèssè, ta' kèra endâ'. Mon dhiddhi'. Mon bânnya' kaduwâi bân ghunana. Bahkan èngghi. Itu juga dakwah. Yang menjadi DPR di atas itu juga dakwah, ta' apidato, ya ta' ajâgâ dhisa karna bânnè kalèbun. Tapi ketika ada undang-undang mau diresmikan, Allah, atokar ghâllu ta' kor-mokor disetujui. Itu juga dakwah. Bâ mangkana è Madhurâ nèka hadirin can mabeccè', mon ngangghuy pidato kabbhi. Bu, ada yang diselesaikan tidak cukup dengan mau'idhah, hadirin. Bâdâ dengan haliyah kalabân tèngka bâdâ, hadirin. Conto sè palèng ghâmpang, Lambâ' Madhurâ nèka, hadirin, mon ghi' dâ'-adâ'âng Madhurâ lambâ', sendhelan, lagu, nèka lambâ' Islam kabbhi, bhender? Lambâ' Madhurâ syi'ir sè umum. È bârâ' tèmor sè èpettè', "Carètana orèng matè, sopajâ padâ ngartè. Patè nèka dhi-budhina, akhèrat pamolèna." Kan sanèka lambâ' ghi. Mara sèngko' ghâbây tandhâ, andi' dhunnya ta' èghibâ. Tarètan bân la-bhâlâna akompol sè mandi'na. Sènga' kacong jhâ' tokaran, sabhâlâ'ân satarètan. Apa sè bâdâ kambuli, mon jandhâ jhâ' kadhibi'i. Lambâ'-lambâ' kan sanèka laguna ghi. Taon 90 molaè 95 ka attas ka 2000, èlang lagu Madhurâ'ân, Ka'. Èghântè orkes. Bhender? Èngghi, Ka'? Bhângkalan, Sampang, Mekkasân, Sumenep, rata-rata orkes kabbhi, hadirin. Abu, hari ini saya umumkan pada bulan. Adhu, mon teppa'na orkes jhâ' bâ'na polè sè ngodâ. Emba kompoyya èghândhung. È budi pas ngoca', "He, adâ' kobâbâ'ân è budi longa tèla." Sampè' taon 2000, taon 2005, nèka sampè' Bhângkalan, Sampang, Mekkasân, Sumenep ta' bisa dipungkiri. Orkes èman ka'dimman, Ka'. Akhèr ulama mèkkèr, dâ' remma carana ma'lè orkes nèka bisa dikikis, bisa tersaingi. Akhèr ulama bânnya' sè kembali kepada nasyid, ulama sè adakwah kalabân musik polè. Akhèrra muncul habsiyan, muncul sholawatan. È Bhângkalan bâdâ Rapah Hari, Allahu yarham. Bahkan Bhângkalan dinobatkan sebagai kota dzikir dan sholawat. Mensolawatkan masyarakat, memasyarakatkan sholawat. Ada Sallu Community, Sampang, muncul At-Taufik, Pamekasan, bu, bânnya' Mekasan nèka. Mulai dari RJ, bân sè laèn sholawatan. Akhèr ghân dhiddhi' orkes èpatadâ' polè. Èngghi. Dhâddhi, mon karo ghulâ pidato, "Jhâ' nangghâ' orkes." Ghân rammè, mala è compo' ghulâ yâ dhi' nangghâ' orkes. Korang dhiddhi' ghulâ entar sakalè. Mon karo jhâ' nangghâ' orkes, abo, jhâ' orèng jhâ' engko' pèssè nangghâ'-nangghâ' dhibi'. Tanèyan-tanèyan dhibi', dhusa-dhusa dhibi', ta' èna'-karèna'. Pan èparèngè sholawat, mangkèn orkes molaè ambu ghu ta' sholawatan è man ka'dimma. Nèka napa èngghi? Ghibâ alagu, hadirin. Allah, Allah, ma lana maulan siwa Allah. Kullama nadaitu yahu, qala ya abdi ana Allah. Asareng alagu kabbhi. Bâk ngantok, èberri'in sponsor. Kudamana. Aju sponsorna jhuwa. Kudamana Tuan senangi. Kuda putih, kuda putih di dalam kandang. Janda mana? Janda mana Tuan senangi? Janda putih, muka putih, lehernya hitam. Sè ngangghuy beddhâ' mowana tho' lè'èrra cècèr. Tapè nèka Bhângkalan. Sè potè saparo, celleng saparo, Bhângkalan. Mon ahadun enjâ' padâ, Ka', celleng kabbhi èngghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, itu dakwah, hadirin. Dhâddhi dakwah nèka cem-macem. Semua kita ini berdakwah. Sè kèyaè molang nèka dakwah, sè kalèbun ajâgâ dhisa itu dakwah, yang DPR di atas itu juga dakwah. Semuanya berdakwah. Kaulâ bân ajunan mempertahankan masyarakat. Abu, mon tadâ' masyarakat nèka, Ka', bisa ater-poter, Ka'. Masyarakat nèka sè kowat. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Mangkana anyo'on ka Allah, mandhâr pendidikan Islam ka'dinto bi' Allah èjâgâ'â, hadirin. Mandhâr pendidikan ka'dinto bi' Allah èpapagghuna sampè' arè kèyamat. Na' poto-na' poto kaulâ ajunan pagghun saè, na' poto-na' poto kaulâ ajunan pagghun beccè', na' poto-na' poto kaulâ ajunan bi' Allah pagghun èpadhâddhi orèng sè molja è dâlem aghâma Islam. Amin, Allahumma. Mangkana Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an sanèka, "Wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Ya'qubu, ya baniya innallaha astafa lakumuddin, fala tamutunna illa wa antum muslimun." "Innallaha astafa lakumuddin." Allah matoro' aghâma dâ' ka ajunan sadhâjâ. Ini pesan Nabi Ibrahim, Nabi Yakub berpesan, "Cong, Allah matoro' aghâma." Aghâma, jâgâ aghâma nèka. Kalabân cara ponapa? Nèka, sè madrasah ajâgâ Islam, sè masyarakat mari kerja sama dan sama-sama kerja, hadirin. Ajâgâ, mon bâdâ sè bâk-nè-bânnèyan dâri lowar molaè maso'. Karna Mekkasan korang dhiddhi' dhi bâreng, kan? Bâdâ sè èberri'i ghulâ, èberri'i bherrâs. Èngghi. Tuhan Allah, Tuhan Bapa', Tuhan Ibu, no. La para' maso'a Mekkasan dhi bâreng, kan? Èngghi napa èngghi? Sampè' viral videona ka Bhângkalan bhâreng. Mekkasan molaè èserrang kaadâ', hadirin. Anapa mè' Mekkasan sè èserrang kaadâ'? Mekkasan nèka terkenal dengan kota pendidikan. Mon Mekkasan nèka èpakala, Bhângkalan lekkas ancor, Ka'. Èngghi, apa napa? Karna sè kowat pendidikan Mekkasan nèka. Bhângkalan, kota dzikir dan sholawat. È kanto, kota pendidikan. Mon pendidikanna saos ampon èpaghemmet, Ka'. Mon sè berpendidikan ampon èpamarè Mekkasan, ka tèmor bân ka bârâ' nèka jhung ghâmpangan matadâ'. Mangkana kanto èserrang kaadâ'. Jelas? Ontong dhuli turun tangan dâri MUI dhi bâreng. Akhèrra, marè. Kèng mon ètorot ghu'-lagghu' bânnè karo Tuhan Allah sè maso'. Makè Hong Sang Hyang Widi Wasa. Maso'. Lah, bhunten, Indonesia itu agamanya lima, ya torè. Tapi menyebarkan agama kepada orang yang beragama dilarang secara hukum. Bân kaulâ bân ajunan kodhu ajâgâ. Secara Islam ta' ollè, secara hukum negara tidak boleh menyebarkan agama kepada orang yang sudah beragama. Sehingga kaulâ bân ajunan torè jâgâ bâng-sèbâng, hadirin. Jhâ' porop sarimi, jhâ' porop bherrâs. Ambil berasnya, tendang orangnya, dâ' iyâ. Jhâ' dengan, pas rèpot mangkèn mon bâdâ sè ajâjâ rowa pas ètanya'aghi, "Dâ' remma kakè noro', Lè'?" "Bâ, enjâ' mon ko' ta' noro'a cekcek, noro'a tèkos." Maksoddhâ, ya ta' noro'a 50, noro'a 100, sè kowa. Dhâddhi mon ta' ètoro' kèng bulân dhiddhi', mon bânnya' pas aobâ'â kèrana dhi. Mandhâr bi' Allah padâ èpasalamet, mandhâr bi' Allah padâ èpabhâjhrâ. Amin, Allahumma. Pramèla ka'dinto, adanya madrasah merupakan salah satu benteng, hadirin. Mangkana, tempat nèka mangkèn sè murni coma duwâ', Ka'. Madrasah, pondok pesantren, nèka aman dâri budaya-budaya luar, hadirin. Mangkana anyo'on ka Allah, mandhâr pangasuh-pangasuh madrasah, mandhâr pangasuh-pangasuh pondok pesantren bi' Allah ka'dinto èjâgâ'â, mandhâr èpasalametta. Amin, Allahumma. Mon madrasah bân pondok pesantren ka'dinto kowat, jhâ' kobâtèr, pagghun èjâgâ bi' Allah, pagghun èpasalamet. Bân, è bâli'na polè, meskipun formal, tapi kalau pengasuhnya kiai, kalau ada di lingkup pondok pesantren, jhâ' kobâtèr ajunan, insyaallah bhâkal salamet. Jelas? Makè la molaè ghi' kènè', ghulâ sering ngabâlâ. TK, PAUD, MI, MTS, Aliyah. Nèka di lingkup pondok pesantren, jhâ' kobâtèr, insyaallah pagghun salamet. TK, Taman Kèrè'-Kèrè', ngghi. Napa TK? PAUD. PAUD nèka lakèna bu'ud. Tapè PAUD-nya di lingkungan madrasah. Nèka makè èajhâri alagu, ta' osa kèr-pèkkèran sampèyan. Laguna ta' kèra nyaladâr, Ka'. Ma' èajhâri alagu, bâdâ sakola'an agu-laguwân. Lha na'-kana' kènè' nèka mon ta' èajhâri alagu, ta' kèra ngèdingngaghi. Karna na'-kana' kènè' bur-lebbhurrâ lagu. Kèng mon sè negghu' kèyaè makè lagu, bhunten ghântheng. Tanya'aghi ka rajina sampèyan sè ngampong ngater. Palèng ngèpol laguna sanèka, "Kalau kau anak soleh, tepuk tangan." Kan saè makè laguna. Èngghi. Jhâ' ghulâ lambâ' taon 95, ghi' enga'. Lambâ' ghulâ padâ sakola TK kèya, tapè nyamana sifir lambâ', kelas sifir. È madrasah, èajhâri anyanyi, sampè' mangkèn ghulâ apal laguna. Anapa? "At-ta'allum fis sighar kan naqsyi 'alal hajar, wat ta'allum fil kibar kan naqsyi 'alal ma'." Manabi ca'èpon Nasida rèya, "Belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas. Belajar setelah dewasa, laksana mengukir di atas." Kènè' ajhâr nè malarat sè ngartèya. Kadhung ngartè, sampè' towa ta' kèra èlang. Mon kadhi ghulâ ajunan nèka sè mor-omor 40, omor 50, lekkas ngartè, lekkas paham. Kèng mangkèn èparèng nyonèng dâpa' ka roma tanya'aghi dhâggi', "Apa ghellâ' sè èpidato tè?" "Wah, la ngartè, Cong." Oh, mèkkèr jhâghung matè la lo' tao jiyâ èko. Dâpa' ka roma, mon sè kènè', Ka', nèka sè kènè', obu. Nèka ngèdingngaghi sakalèyan, makè sampè' towa, enga'. Ta' parcajâ? Ètès. Lambâ' bâdâ lagu, mangkèn laguna la èlang. Ollè 5 taon laguna. Tanya'aghi mangkèn, pagghun apal mon pottrana sampèyan, nè? Ta' parcajâ? Buktèyaghi. Lè', kèdingngaghi ko' anyanyèya. Upin bân Ipin ta' dhidhâ rajâ. Ta' la ghellâ' jâ. Ka' Ros la rajâ ta' lem. Opa la towa ta' ghellem. Upin bân Ipin film. Anang sapa rè, tè? Makè engko' ètaè rèya. Ma' apal nèka ollè 5 taon laguna. Mè' apal. Nèka mon na'-kana' kènè'. Mangkana è sakola'an pottrana sampèyan èajhâri lagu. Untuk menandingi lagu-lagu sè ta' saè nèka. Èajhâri, "Abdullah nama Aminah, Abdul Muthalib, Abu Thalib." Kan saè makè lagu nèka. Mangkana nèka fungsinya pendidikan madrasah kala' kèyaè kodhu èsabâ' ka orèng-orèng sè andi' èlmo aghâma, hadirin. Ghântheng ollèna. Ghulâ taon 95 èajhâri lagu, sampè' mangkèn ghulâ apal. Laguna saè. Satu-satu aku cinta Allah, dua-dua cinta Rasulullah, tiga-tiga cinta ibu bapak, satu, dua, tiga jalan masuk surga. Lambâ' taon 95. Taon 2022, aobâ makè laguna padâ èssèna laèn, Ka'. Satu-satu ayah tutup pintu. Dua-dua ayah padamkan lampu. Tiga-tiga ibu buka.